Hello, paralok parajor, chisien pynsñiawbha phi cha kani ka YouTube channel ka yong nga, RR Channel 23. Ynne ka step tang step ha, lai cha thaw em yong u Lieh, u Lieh u Heh. Wa dang yaleh pyrchah ya u Saw na na. Katæ kani ka step wan pait i ki chini. Tai da wai u, tai u Friday u sar. Friday u Bah Sanroi. Ya na u lai pait u hajan tai le. Lai pait chwa ya u Saw na na, u Saw na na pa ya ni u em hani. U Lieh ym tip hinu kset u nang pait u. Tai, tai saw u. Saw, saw. La poi chnong Rngat. Saw. Mynnu poi chini bah saw? Nin. Mynstep ya khun ma. Poi nin sngi wa so poi. Mynstep ya leh u. Wa u Lieh. U Lieh hinu kset bah? Tai, tai u Lieh. Yan da u pait u. Ni bah, bang di sha ma. Lang chiki thiah. Ta la kam jrong dei kani. Ni ba. La dep kheiñ machine ni. Ta la kam jrong. Saw. Friday. Friday Bah Sanroi no? Saw. Ba dang chitung thymmai ne ni tu ba le bat print pass na. Thymmai. Anu snem ba? Don phra na khyndai ne. Ne no. Ha? Khyndai. Khyndai. La don khyndai snem ma. Aste, du dang khian. Ba shu thied pateng na du shu ri bel dang khian na ni. Thied. Shu thied pateng. La em khyndai snem ma, saw na na ba ya. Di khana ni ba i. Khyndai snem. Ya la, pait saw le ya tu. Friday Bah Sanroi. Ye sa le u Friday. Hai? Oh, u kik u e bas ma. Friday dang ye le u pyrchah u ya u kik u e bas ma. Te te wa step yo. Ye le i step u sngi. Friday. Pait chini. Ta. Na, pait sa u Lieh. Oh, ni u Lieh ma la plit. Oh, ma sngai de. Nga yu kani sur ksa ite. Ni ksa ka ni. Dap le ni dap bha la khmat. Tang ring le ni chi kla ni. Sngai tæ kham sngai u Lieh khajiak ma ban yow saw. Ka reng le tam, chibun tam u Lieh reng. Ya ka reng tæ. Ni pat tip snem ba, kanu snem u Lieh? Ha? Tip re. Phra khyndai tharai ma kat saw hi. Saw de la don khyndai snem. Friday le lai ti. Bai Friday em ro cha u det. Poi chini sa ro. Kwah u lai le u Lieh ma. Hik ka Friday. Friday. Nrin hajan ma. Friday la kam u leh hi ma. Ka reng ka color kum u leh hi, kum u leh heh hi. Friday. Sa jop ne sa aram ne Friday mynta. Sa jop. Jop chano? Ha? Oh, sa jop khali. To khali heh. La jop ya khali ro. Ani, ne ro la trim hi mynta. Ya khali heh ro la jop tæ. La dei ban ya leh ba sa na hi, sa na ro la jop khali da. Nang? Ta, la jan ya leh hi, bad sa ro ni, Friday. La kham kiew kyrdan ta. Ta, da biang jan paidbah myntu, khublei chibun. Ngi jingpait yong phi kani video. Tæ kam da yoo phi u saw na na la poi chyrngat, tai tai u. Ni ni u leh le. Tæ poi nin ni poi ki chirup. Saw u leh tæ poi dang sngi nin. Tang u saw poi ki da jan miet ong ki da miet hi jan poi nin. Tæ kam da yoo phi kani da kam dan ya leh ki mynstep. Tæ sñiawbha ya wan nan. Yow sakhi phi da ki khmat ki yong phi hi, ya leh ki mynstep ki masi u ku wa heh bha. Ki masi u ku wa pawnam hani ha ri Khasi Jaiñtia. Ki masi toh kiwa na Khasi bait neitai na Khynriam. Tæ wan ya leh ki cheini cha Jaiñtia. Mynstep ka sngi. Tæ ki paralok Jaiñtia sñiawbha ya wan. Yow pait phi ya kitæ ki masi mynstep. Ka madan le heh bha yoo. Nai tun tun nai. Ke riam tun nai ni yoo. Heh bha madan. I pang bha pait tæ. Kyrpad ya phi le sñiawbha ya comment wan. Phi ni ye ya chah phi lane ye wow jop. Sñiawbha ya comment wan ma paralok. Ta, biang ya tu ta, khublei chibun. Uni u khnam ma paidbah. U khnam yong ma Bison. Ya leh pyrchah wow naw heh chnong Rngat. Oh, ma ring ya. Khnam.